สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการพิเศษ1ปีรัฐประหารทาง Thaivoicemedia กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องราวของการครบรอบ1ปีการทำรัฐประหารรวมทั้งการเปิดเผยถึงเหตุการณ์การสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นก็ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างในกรณีของเว็บไซต์ Thailand Accountability Project นะครับก็มีการเปิดเผยเอกสารที่น่าสนใจในเรื่องของการพูดคุยระหว่างตัวแทนของสวและก็ตัวแทนหรือว่าแกนนำของนปช.ในการพูดคุยกันวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 53 นะครับแล้วก็มีข้อสรุปที่จะมีการยุติการเคลื่อนไหวหรือว่าจะมีการสลายการชุมนุมแต่สุดท้ายรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นก็มีการสลายการชุมนุมในรุ่งขึ้นก็คือวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 นะครับรวมทั้งในเว็บไซต์ Thailand Accountability Project นั้นก็ยังพูดถึงเรื่องของเอกสารหลายฉบับเหมือนกันนะครับเอกสารแต่ละฉบับนั้นจะมีความหมายอย่างไรวันนี้เราจะพูดคุยผ่านทางสกายกับคุณโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมนะครับซึ่งเป็นนักกฎหมายที่ต่อสู้ให้กับคนเสื้อแดงในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาครับ Hi Robert thank you for being with us one more time again your document that you have been released in a couple days. What is mean? What is important for the case in 5 years ago about the killing the raped people in the center of Bangkok in Thailand? What it means is that the Amat cannot change history. Mm-hmm. For the first time, after a large-scale murder of civilians, the Thai people can rise up and say no to the constant ability of the elite to change history. In Mm-hmm. Thailand, not only is the future uncertain, but so is the past. Because the elite attempt to rewrite history, to wipe out and erase the massacres and the repression. In 5 years, people will not remember there's been a coup, because it is a constant activity of the military and their friends in the Democrat Party to pretend that all is well in Thailand. Well, all was tragically wrong 5 years ago today, and the documents that we've released through the Accountability Project demonstrate that the individuals who were murdered in cold blood without any evidence, particularly those murdered in the temple, without any evidence that they possessed any firearms or any offensive weapons. They were shot from the BTS. The documentation could not be more clear that Abbasid was told he could not use excessive force. He was aware of what his legal responsibilities were, and it did not stop him. When I was there among the red shirt leaders, and there was an agreement to give up any form of demonstration and simply basically leave. And it was Abbasid, as is demonstrated by the document here from the senators, it was Abbasid who decided to disperse violently rather than finalize the negotiations. Those people that died on May 19th died completely needlessly. And it is critical for the people of Thailand in this era when the army and others and the coup leader argue that we should now find a moment of... It is time for the people to say no. There is no reconciling with criminal activity. That's what's important. So what you gonna do about the document that you have been released? Because in Thailand, it is mean nothing for to the process to bring the Appisit to go to jail. And what you gonna do about your document right now? What we've said, and we said it 5 years ago, and we will continue to say it is, it will take a long time to bring Prayuth and Abbasid and others to justice. But as long as people are aware that these documents exist
as long as the coup supporters and those who have projected the coup on the people of Thailand realize that no matter how often they rewrite the history books, the truth will win out. Ultimately, Abbasid and Prayuth and others will pay for their role in the murder of these unarmed civilians. And yeah, you're gonna bring this evidence to the ICC because we can do that, or you can do that? Look, the ICC still has an inspection open. Yeah. Our file is still open. It was a tragedy that the last government did not formalize the arrangement to transfer this to the ICC. And we now see under the coup how they're trying to unwind even the activities that the last government did in recognizing the crime that was committed by, for instance, paying some form of restitution to the families. What we're going to do is continue to seek ways to further justice. We are not just limited to the ICC, but we're not going to talk about whatever is going on because the Thai people have been disappointed too often by, frankly, the inability of the institutions in Thailand to bring charges, and beyond bringing charges, to bring this to a hearing. So we are going to hope that one day, and perhaps one day soon, there might be a legitimate government again in Thailand, and at that point we would be happy to turn over the documentation there. Under international law, which is ever expanding, there may be other fora to bring these documents in front of. Looking at that as well, because it is possible that some of the people who were engaged in this were not only citizens of Thailand, but citizens of other countries. And those countries' laws may apply. So you're gonna come to get more evidence, or just enough evidence? Substantial amount of evidence. Okay. There's more evidence still in Thailand. And the issue is, during this period of the coup, there is not much we can do in Thailand, so we can only look for international help in our attempt to bring this on. But of course, remembering that General Prayuth is one of the key players in this, and he is now the leader of the junta, which is one of the reasons I was so desperately interested in getting this to the ICC, because my view was, if we did not do that, we would relive the same repression. And now we see this is exactly what's gone on with Prayuth. You're gonna work with the different organization in another country or in abroad, not in Thailand. So what kind of cooperate between you and the organization? Or look, there are international organizations we can work with. There are also groups of expats outside of Thailand who we're happy to work with, and some of whom we're working with now. Because of the repression of the junta, there's really not more I can say. I certainly can't use names. I can't say much because there's a general of retaliation of the junta by Thai citizens. So 1 year after we have coup d'etat in Thailand, and when you look at Thailand right now, what do you think, and what do you feel? I feel tremendous sadness. It's been impossible for me to directly communicate with many of my friends. I feel and continue to feel fear for many people who are taking risks even now as to how complete the repression has been in Thailand. How you can work with the freedom organization in abroad to protect human rights and freedom in Thailand? What do you think? What do you can do for that? Continue to save many people. For those still in Thailand, many have gone underground. Many are, and
that's clearly the safest course for them. They have to really allow those of us who are still outside, who are able to speak out, to bring the attention of the world the repression and the illegal conduct of those not only in the government today, but those who are already planning the new constitution and the bogus future election. Or what your goal from open the Thailand Accountability Project? Our goal is to, as we've said, make accountable those people who led to the murders, make accountable those people who have brought to Thailand the coup, and there are no easy or short answers to your question. It's going to take time, but what's important is that these documents are circulated so that this willingness to use reconciliation as a byword of impunity, that ends. So that for this first time in Thai history, the sacrifice of those who died May 19th, April 10th, and earlier during that tragic year, those deaths will not be in vain. It's very difficult to solve the problem, to set the Thailand free and have democracy. I think that is the big problem, and I think very hard to have a hope what going on in Thailand to be a democracy country. What do you think? Listen, that's the exact reason we're releasing these documents, because we've identified the cycle, and the cycle normally involves violence, that violence by the people, followed by repression by the state, followed by those in power rewriting history, so that those of them are removed from the history books. And our intent now is to not let that happen. Our intent is to change the cycle and demonstrate to those in power that they will be held accountable. And what I would ask my friends in Thailand to do is read these documents, talk about these documents with their neighbors and friends, make sure everyone sees them, so that when Prayuth smilingly talks about reconciliation, people will not give in and fall prey to that conduct anymore. For international reporters to report on that when they're so caught up in covering the ravings of Prayuth, I don't know. Prayuth is a very funny character to cover. He makes news when he attacks reporters, when he threatens people, when he behaves in a completely idiotic fashion. This is what the international press seizes on. So what are you thinking about the future of the Prayuth government in after 1 year and going to be 2 years in? Well, let's hope it's not 2 years, and I think the future of the Prayuth government is limited by a mixture of their own lack of legitimacy, the fact that a coup government is completely out of step with the time, and their stock internationally continues to go down, because beyond the legitimacy factor, you have a competence factor, and they're not judged to be very competent in respect to both the economy and their foreign relations. So, I think it's deeply problematic, and I think issues with the Thai economy may well bring a new opening up politically sooner than many suspect. So, do you going to have to release more documents after this? Not immediately, but I'm sure there will be further documents we will release. So, what kind of document that going to release, and how important for? I think the documents we release will to some extent reflect the narrative that
the Prayuth government attempts to develop. We will disprove the lies and the stories promoted by at every opportunity. Anything that you want to talk to the Thai people who want democracy in country, because right now they are going to very upset and very hopeless. What do you want to say to them? What I want to say to them is that passive, nonviolent protest, as I've said before, wearing a certain color of shirt, wearing certain ornaments on their clothing, anything that can be done in a manner that doesn't cross the line but that demonstrates resistance should really be considered. I fully understand everyone's frustrations, and I share in that frustration. But the key is that we have to fight the frustration which leads to lethargy and inaction. We have to gain the leverage of action again. We have to start to move, and I fully recognize that as a non-Thai, it's very hard for me to speak to the Thai people in a political sense, but I will say that making Prayuth and Abhisit accountable is not a political imperative, it is a moral and legal imperative, and all of us who were there at the time, all of us who witnessed the horrors of May 2010, owe it to ourselves, the people of Thailand, and all human beings really, to continue this fight for Thailand's future. I would certainly ask people to market in any way they can, by wearing black, by doing anything that demonstrates that the present government does not have the support of the Thai people. All right. Thank you so much, Robert. And Thanks for having I appreciate that. And looking forward to talk to you again. Thank you so much. Thank you. All right. Bye bye. ครับก็คุณโรเบิร์ต อัมสเตอร์ดัมนะครับเป็นนักกฎหมายของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือว่านปช.นะครับเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าไม่ได้รับการว่าจ้างจากอดีตนายกทักษิณชินวัตรอีกแล้วนะครับแต่ว่าทำหน้าที่ร่วมกับคนเสื้อแดงหรือคนนปช.ในการที่จะต่อต้านเผด็จการและก็เรียกร้องสิทธิเสรีภาพและเรียกร้องความเป็นธรรมที่ให้กับประชาชนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมหรือว่าการฆ่าคนเสื้อแดงในช่วงของเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อ5ปีที่ผ่านมาสาระสำคัญที่เขาพูดไว้ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับก็คือเรื่องของการที่เขาเปิดเผยเอกสารหลายฉบับนะครับในเว็บไซต์ Thailand Accountability Project นะครับซึ่งก็มีที่ออกมาล่าสุดก็คือเรื่องของเอกสารให้มาพูดคุยกับทางผู้นำหรือว่าแกนนำนปช.เพื่อที่จะให้สลายการชุมนุมและก็มีการยุติการสลายการชุมนุมได้ในขณะนั้นแต่ว่าพอรุ่งขึ้นของวันที่19พฤษภาคมนะครับคุณพิชิตเวชชาชีวะก็ได้มีการสลายการชุมนุมก็ทำให้เป็นที่ถกเถียงกันว่ารัฐบาลของคุณพิชิตในขณะนั้นก็เป็นการผิดสัญญาหรือว่าเป็นการหักหลังในการเจรจาของสว.ที่ยอมหรือว่าที่จะให้นปช.สลายการชุมนุมนะครับรวมทั้งเอกสารอีกชุดหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ทางอัยการสูงสุดซึ่งก็คือนายจุลสิงห์วสันตสิงห์ได้ส่งหนังสือถึงนายวิชิตเวชชาชีวะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีขณะนั้นในเรื่องของการใช้กำลังห้ามใช้กำลังสลายการชุมนุมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายและก็นายพิสิทธิ์เองก็ได้ลงนามในเอกสารดังกล่าวนั้นด้วยนะครับเพื่อรับทราบคำแนะนำของอัยการสูงสุดแต่สุดท้ายก็เกิดการสลายการชุมนุมกันเกิดขึ้นซึ่งทางนายโรเบิร์ต อัมสเตอร์ดัมก็จะนำหลักฐานเหล่านี้มาเพื่อที่จะเปิดเผยให้กับสังคมหรือสาธารณชนได้รับรู้และก็กระจายข่าวกันต่อไปเพื่อที่จะตอกย้ำให้เห็นว่าทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในปัจจุบันนะครับและอดีตนายกรัฐมนตรีนายพิชิตเวชชาชีวะนั้นขาดความชอบธรรมแล้วก็มีความผิดในการสลายการชุมนุมเข็นฆ่าประชาชนในช่วงการสลายการชุมนุมเมื่อปี 53
ที่ผ่านมานะครับก็คงต้องติดตามกันดูนะครับว่าหลักฐานต่างๆเหล่านี้ทางโรเบิร์ต อัมสเตอร์ดัมเองจะใช้อย่างไรและก็จะนำไปสู่การที่จะเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกินฆ่าประชาชนหรือทำให้ประชาชนเสียชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อ5ปีที่ผ่านมาหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนสีไหนอย่างไรนะครับก็ดูว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้จะนำไปสู่การเอาผิดได้หรือไม่แล้วครับนี่คือทั้งหมดของรายการพิเศษ1 ปีรัฐประหารทาง Thaivoicemedia นะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ